flairement me botou beyond, neus ket pelle oin amant. Pouez user ar gerioù lerian in brezhoneg, me faut taket mes kan e tot. Amant ve implijet pa ve tost an treo. Hag amant in parez plogo, an o trou bras gant e gofteo, pas yo gant e rochet ven, a zisko bale er vouien. Arze ve implijet pa ve un tampellor an treo. Deus amant, kerz a e avel arret. Hag aon ve implijet pa ve kalz pellor an treo. A memeus difor ve kaet with du-mañ, du-se a du-hon. Du-mañ a signifi chez moi. Fanch me amezek nesan eus ur gorzayenzer, hag a-yed oa du-mañ neus ket pellor with der. Pa neus gwelet ar wehenn a stenet nigour-ve, en deus bet fanch ur faladenn ken e kouezhet ive. Du-se a ve implijet with an treo un tampellor, hag a signifi alies, chez toi, chez vous. Pa ve implijet du-hon with an treo kalz pellor. Du-hon a ramane, eus ar verge lenge, du-hon a ramane, eus ar verge len. Hag eno mutu, hemañ ve implijet with adkemer ler a zo bet meneget dija. Eno pell deus ar bed a hol ni rarante, matezik breizizel a gant o noz a de ho. Matezik breizizel a gant o noz a de.